Wala président du comité-nsen. Yenna-k ṣubb, dagi i yezdeɣ. Ɛeslama-nwen, bon, ini Monsieur Grin Khaled, président du comité village Agni Ɛrus. Le départ, temsaki, 90% si akka, si akka démarré. Nekkni, bon, ɛic-aneɣ di taddart d tameɣra, la plupart akk lɣaci hnan dinna. Juste iwweḍ-aɣ-n yexber, dɣa on a appelé les pompiers, même ṭuqiɣ nruḥ-d. Mais ḥaǧa les dégâts imeqqranen, ulac axxam itucin, neɣ acu. On a maîtrisé. Ça, c'est maîtrisé quand même, ça va. Nekk d Ɛziz Buḍaran, Timmut Ɛzuz, évidemment, la jeunesse de Wala. Bon, d'après c'est la piscine At Mahmoud. Ɣef le départ fagi, xedmeɣ deg waman, ala di xedmeɣ surveillant réseau. Sanda anda kan masan waman Ugni Ɛrus, nas pour kan di un départ de feu din. Da uzzleɣ direct, tellement ça la moto sur place la gumken. Newweḍ parmi les premiers, kul ḥedd nufa-tt-id akken démarre, kul dawar, taddart d asawen. المهم, évidemment, leḥqen-d les pompiers, takeṛṛust-agi-nsen mobile, on a maîtrisé la situation. Nexdem ayen umi nezmer, nessexsi s itiyuten, s ibidunen, s lewḥin, on a maîtrisé la situation, Dieu merci, alhamdoulilah. Ulac les dégâts, ma ixxamen. Ma acu, tura ɛna les pompiers, de renfort, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, avec le président du comité, yani, yessawel, les pompiers aussi. Ɛna anda en force, alhamdoulilah, ça nexsi tura, on a maîtrisé la situation. Juste tura, tirgin-agi kan i yessexsayen. Wassalamu alaikum. Tanemmirt. Azul fell-awen, donc, dagi, c'est l'adjoint le maire n At Mahmoud. Donc, aql-aɣ di le village Ugni Ɛrus. Atan akka tettwalim, yella, il y a eu un feu de forêt dagi, la région-agi, ddaw le village n At Ugni Ɛrus. Voilà, nwala-t au bon moment, nessawel les pompiers. On a fait l'intervention, nceggeɛ-d le camion citerne, neɣ c'est l'APC. Voilà, les riverains, le comité de village dagi, Ugni Ɛrus, il est présent, les gens du village aussi. Akka tettwalim aussi, il y a deux camions pompiers, yiwen ahan dagi de la piste dagi, soit dans le village. L'autre, atan ufella, au sommet de côté de la plateforme. Pour l'instant, akka, le feu est maîtrisé. J'espère que akkagi, lɣaci sont toujours vigilants. Il faut faire attention à ixyawen-nsen, ad farsen, et ainsi de suite. De ne pas abandonner, surtout la période dagi, la canicule et les feux de forêt. Et rester vigilant, on a dagi, voilà, à côté de la population, on les soutient. Et voilà, tanemmirt-nwen. Isem-iw Sidna Nuḥ si taddart n Ugni Ɛrus. Alors, ass-agi ar ɣur-neɣ d tameɣra di tmurt n Bni Dwala. Ce qui fait, lɣaci ruḥen ar tmurt n Bni Dwala d tameɣra, yiwen meskin d aẓawali, yettu ad yefreḥ i warraw-is. Qqimen-d les rescapés dagi di taddart, ur iban wi ɣ-d-icayen times. Si taya-yagi n Butufiq, tiyi ad aɣ-tečč, nekni s imuḍinen nruḥ ad npasi la sieste. Yuɣal yefka-d Rebbi, nesla-d i les bombes ṭṭerḍiqent, nekker-d, nufa-d times tzehher. Uɣalen wwḍen-d quand même les jeunes, yella wi ssawyen akk les pompiers. Et quand même, ahan ssexsin irkelli, attan lḥaya tgerrez. Deg wawal kfiɣ, d aya kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ tmeɣra, qqiɣ nuɣal-d. Sxeṣren-aɣ-d lgusto n tmeɣra, qqaren tecɛel tmes, tewwa taddart, qqiɣ nuɣal-d. Ur nettaǧǧa ara taddart-nneɣ ad terɣ. U nufa-d les pompiers. Nufa-d les pompiers, alḥemdulillah, texsi. Voilà, ṣḥab la mairie. La mairie, les pompiers, les jeunes-agi, Azul fell-awen, nekkini isem-iw Germaḥ Kamal, Ugni Ɛrus, taddart-agi ḥad yerɣan akka. Ala, nella di Tizi Uzzu ad d-nḥu akked gma, les coups de 3 heures, akken 2 heures et demie. Akken i d-newweḍ ar ama d Tagmut Ɛzuz. Dɣa nwala tifagiwin akka yettafeg deg yigenni, d la fumée. Dɣa ruḥeɣ abrid-agi n lestad, ufiɣ ya terreq seddaw n lestad, idis-agi akk tayawat, idis-agi tgerwa irkelli. Dɣa apparemment dɣa nesya-d ar dagi, d asawen ar taddart, enfin, di Iẓegga. Dɣa mmuger-d yiwen, yenna-k aḥan ma mayu yerɣa. Ad k-iniɣ wi tt-id-yesserɣen, neɣ ansi d-terɣa, Allahu aɛlam. Voilà, bonjour, sama-nwen. Oui, bon, la dagi, akken illa en plein travaux, d'un seul coup, nwala tecɛel si côté gauche-agi. Voilà, afus deg ufus, nemɛawan irkelli, lḥeqq. Acḥal sya d-terɣa, à peu près? Vers ssaɛa, je peux pas te dire, à peu près de 2 heures de temps, yagi tura. Les coups de 14 heures. 14 heures, voilà. Voilà. Voilà, nemɛawan irkelli, leḥqen-d les pompiers. Yɛṭihum ṣṣeḥḥa. Truḥ ad tnegzer tama-ya din nniḍen daɣen. Voilà, truḥ akkenna, mais de préférence, ilaq afus deg ufus, ad une cotisation, non, les vannes-agi, on va placer des vannes. Les vannes, on va placer des vannes, akkagi, pour Acu d taddart-agi? Tagi, qrib dagi, Gnaros. Gnaros, voilà. Les vannes, les bouches d'incendie. Les bouches d'incendie, ad nkotizi, mačči ṣurdina, teqri ṣurdina, nniḍen, voilà. Lliɣ necḍeḥ s yis-sen, voilà. Voilà, ccḍeḥ, lbira, nekkat akk, exactement, l'internet, aṭas n leḥwayeǧ, ad nruḥ i ṣurdina, un peu partout. De préférence, ad nexdem cotisation, ad nejmeɛ ayen i ilaqen, ad nexdem des vannes chaque 100 mètres. C'est une sécurité, une conduite spéciale château d'eau. Voilà. Spécialement pour ça. Voilà, en même temps, yelha, même les gens âgés, wigad yesɛan l'asthme, wigad ihelken. C'est une sécurité, c'est rapide, mačči en même temps nferres. Ad nexdem, le comité, ad nexdem tacemlit. Voilà, nekkini ma yella, yeɛni, tagi ccɣel-agi, nekkini di Fransa i ttɛiciɣ, zemreɣ ad d-fkeɣ amur ameqqran, yernu wigad ssneɣ aṭas dinna, yakk les commerçants, tu vois, les collègues, ad nkotizi. Ad nefk akk ayen umi nezmer, ad nefk akk umi nezmer, y a pas de problème. Voilà. D acu ilaq afus deg ufus ad nɛawen yiwen n wawal. Mačči kan d lehdur kan ad nehder, il faut passer à l'action. Xaṭer nekk ad d-iniɣ, wagi ad d-yini, ma yella ur ttemlili ara, ilaq un rendez-vous, on va afficher. Ad nexdem lḥaǧa yelhan, yelha i medden irkelli, surtout les gens âgés. D abad ihelken. Ma nekkni nezmer ad nerwel, ma mazal nezmer meẓẓiyit cwiya, mais win nezmer ad yerwel. Imɣaren, timɣarin, imuḍan, imuḍan daɣen. Imuḍan, voilà. Donc, yelha, c'est une sécurité i medden irkelli, mačči ḥaca i nekkini neɣ i wa neɣ i wa. Voilà, alors win izemren ad yerwel, ad yerwel, win izemren ad yerwel, amek ad s-nexdem? Sécurité pour la région kamel. La région kamel, même leɣwab ur qqent ara, l'arbre daɣen-nni, win i yeẓẓan lḥaǧa s truḥ, tezmer ad tneggiz s ixxamen, ad rɣen ixxamen. Alors, c'est une bonne chose. Ma yella nemɛawan afus deg ufus, ilaq ad nxedem ccɣel-agi. Parce que nhedder akk i tudrin kamel. La Kabylie, akk i tudrin nniḍen, i lwilaya nniḍen, ɛni yettruḥ uzemmur, c'est des hectares ay yettruḥun. Mačči d abrid amezwaru. Atan chaque année, times-agi txeddem le ravage. Vraiment, c'est la catastrophe. Ana sexsaren kan ḥma-yi waḍu. Ad s-tiniḍ wigad-agi, d ttxaran spécialement cctaga. L'année passée, asmi d-rɣan daɣen, il y a 2 ans de ça. Yella waḍu, 2021. En 2021, voilà, wayeḍ aḍu, il était à 120 à l'heure waqila. Daɣen tikkelt-agi ḥan. Voilà, ma lɣaci mala wi yufan message-agi di lḥeqq akk i lɣaci, mačči les salles de fête kan ad nettɣawal ad nettazzal. Mačči, bon, wagi di lḥaǧa yelhan, bon, nruḥ akk meɣriwen ar lferḥ, mais wagi d lwaǧeb ilaq ad t-nexdem, ilaq ad s-nesqiṭṭa. C'est une nécessité. Voilà, donc am asif, asif, ma yella ur s-tesqiṭṭaḍ ara, ma yella iḥemmel-it, c'est bon, yewwi kullec. C'est trop tard. Ilaq ad txedmeḍ. Ilaq ad tesqiṭṭaḍ qbel. Ilaq ad tesqiṭṭaḍ, alors times, ma yella rniɣ-as-d waḍu, tu peux pas maîtriser. Tu maîtrises, en 93-nni, maîtriser, mais amek i s-nmaîtriser nesqiṭṭa-yas, s uɣaḍ i d-ilḥeq ɣur-neɣ. Il faut ad tesferseḍ dans 4, 5 mètres, ur tettɛeddi ara. Mais tura, ur nezmir ara, parce qu'avec le vent, iḥma lḥal. Il y a le réchauffement-agi tura climatique, teḥma lqaɛa, d'un seul coup, kulci ad yafeg. Donc, leḥder, leḥder i lɣaci, kul yiwen ad yefres au moins lɣaba-ines, le terrain-ines, après, d ayen nniḍen, ilaq ad nɛawen, ad ndukkel akk, ad nefres, le volontariat, chaque vendredi. Ad nemlil au moins 1 heure de temps. Di la semaine, ad nexdem ayen yelhan.